Wel, fe enw i Ed Morgan a fi'n cynrychioli cwmni bwydydd Castell Howell. Teitl yn swydd yw Grŵp CSR Manager a fi'n edrych ar ôl hyfforddi. So fi'n edrych ar pethau weddol eang yn cynnwys trial denu pobl ifanc mewn i'r gwaith yma, hybu'r cwmni, edrych ar elfennau'r amgylchedd sydd yn berthnasol i'r cwmni, gweithio gyda contractiau y sector cyhoeddus. Mae'n weddol eang i gweud y gwir. Gweithgaredden ni fan hyn yn Castell Howell, ni'n gwerthu bwyd a cynnyrch i'r sector lletygarwch a'r lwyo, a mae sawl cwsmer dyn ni yn Sir Gar yn cynnwys ysgolion, ysbytau, tai bwyta, tafarndau ac ati, i dweud y gweithwyr i unrhyw safle sy'n gwerthu bwyd tu allan i'r catre, fydden nhw'n cwsmeriaid i ni. O safbwynt Castell Howell, mae'n hynod o bwysig i ni denu pobl ifanc mewn i'r cwmni. Ni'n cyflogi rwy 700 yn cynnwys fan hyn yn y depo yn Cross Hands, a ni'n cyflogi accountants, ni'n cyflogi pobl yn marchnata, pobl yn y sector ci gyda ni, cynnyrchu bwyd, gyrwyr loris, pobl yn gweithio yn y warehouse fan hyn, a mae sawl cyfle gyda ni bobl ifanc ar lefel dy mewn ar lefel yn uniongyrchol o'r ysgol, neu wedi dy mewn ar lefel gyda gradd. Y sgiliau ni'n wylio am fan hyn yn Castell Howell yw gyntaf gyd agwedd positif at gweithio. So mae agwedd positif yn rhyfedd o bwysig i ni. A wedyn, os mae'r agwedd yn positif a chi'n hoff o'r gwaith, o hoff o'r gweithio yma, ni'n gallu helpu chi mas trwy hala chi ar cwrsiau trwy'r gwaith, neu falle ambell i swydd wedyn fel yn yr ochr cyllid neu'r ochr technegol, byddwn ni yn disgwyl gradd neu rhywbeth yn debyg, ond gan amla agwedd positif at gwaith. Mae sawl mantais o gweithio fan hyn yn Sir Gar a mae sawl cyflogwr arbennig o dda, gobeithio bod Castell Howell yn un ohonyn nhw. Beth welwn ni yn Sir Gar, mae costiau byw weddol isel, trafnidiaeth yn rwydd, yn wedig fan hyn i Cross Hands, mae addysg da yn yr ardal, mae popeth fydd unrhyw un y moyn yn ifanc, maen nhw weddol agos, naill ai yn Sir Gar neu dros y ffin yn Abertawe. Mae'r cyflog o safbwynt costiau byw dros Prydain cyfan, mae'r cyflogau yn Sir Gar yn weddol uchel i cymharu. Pwy bydde moyn gadael? Os mae yna sawl cyfle gyda unigolion datblygu tu fewn Castell Howell, yn wir ni'n hoffi datblygu pobl, achos maen nhw'n deall y busnes a mae pobl, wel, fel fi er enghraifft i bod, mae dros 20 mlynedd a wedi gwerthfawrogi'r datblygiad fi wedi cael yn y cwmni. Ond ni'n gweithio'n agos iawn gyda cwmniodd hyfforddi, er enghraifft Cambrian Training. So mae cyfleoedd gyda unigolion gwneud level 2 neu level 3 neu level 4, yn naill rheoli neu meat and poultry skills neu warehousing. So ni yn licio tynnu pobl trwy'r system yn hunain. A wedyn ar lefel yn uwch, ni wedi datblygu perthnasau gyda Prifysgol Aberystwyth. Ni'n cydgweithio gyda nhw ar sawl lefel bach mwy academig. A wedyn Prifysgol Cardiff Met, ni'n gweithio'n agos gyda nhw o safbwynt y bwyd a'r ochr technoleg y bwyd. A wedyn wrth gwrs fan hyn ar trothwy drws ni'n gweithio gyda Coleg Sir Gar a maen nhw'n dymewn am y llwaith maen nhw'n darparu cwrsiau bespoke i ni yn Castell Howell. Mae Castell Howell a'r sector bwyd yn ei gyfanrwydd yn lle ffantastig i weithio. Mae pobl wastod moyn bwyd, so fydd wastod gwaith i pobl yn y sector ni. A wedyn, mae'n rhyfedd o bwysig, ni'n teimlo bod elfen teuluol yma yn Castell Howell, ni'n gwmni teuluol gyda'n gwreiddau ni yn Sir Gar, a licen i'n meddwl ni'n real deall y bobl sy'n gweithio gyda ni, ni'n gymuned, a ni'n hoff o gweithio yn y cymunedau fel ardal fan hyn Cwm Gwendraeth, Dyffryn Aman, a wrth gwrs Gyfyrddin, le oedd y cwmni'n reiddiol. So bydden ni'n annog i bawb, os maen nhw eisiau gyrfa yn y sector fwyd, dydw i cael chat yn yma'n gyntaf, felly naill ai dwi gweithio gyda ni, neu gyda rhywun arall yn Sir Gar, un o'n cyflenwyr ni yn Sir Gar,
sy'n holl bwysig i economi Sir Gar yn ogystal â i'r unigolyn wrth gwrs. Manteision o gweithio gyda pobl ifanc, enghraifft, ni'n gweithio yn weddol agos gyda Ysgol Maes y Gwendraeth, Ysgol Bro Myrddin, Dyffryn Aman a Bro Dinefwr sy'n yn dalgylch ni yn ardal Crosshands wrth gwrs. Enghraifft, eleni, mae 9 unigolyn o Ysgol Maes y Gwendraeth sydd wedi 2 filltir bant, os ni, wedi dod i gweithio yn Castell Howell, ambell un yn llawn amser, ambell un yn rhan amser, tra bod nhw'n mynd nôl i gweithio yn yr ysgol, mynd nôl i canolbwyntio'r lefel A neu yn Coleg Sir Gar. Felly, ni'n teimlo bod pobl ifanc yn rhyfedd o bwysig i'r gwmni, achos diolch beth, mae lot yn aros yma, a nhw yw dyfodol y cwmni wrth gwrs. Y tip gorau fyddwn ni'n gweud i rywun sy'n ceisio am swydd yw trial yr argraff iawn o'r man cychwyn. Felly os chi'n danfon e-bost, byddwch bach mwy proffesiynol yn eich agwedd chi, a wedyn o safon y CV sy'n hynod o bwysig, puro gorganolbwynto ar y gradd chi wedi cael, mae hwnna'n bwysig wrth gwrs yn ysgol, ond ni eisiau gweld beth i chi fel unigolyn, beth yw'ch diddordebau chi. A felly, bod chi ddim yn meddwl bod nhw'n berthnasol, ond i ni yn. A mae hwnna'n bwysig rhyfedd achos mae'n gweld lot am chi fel unigolyn ar agwedd chi i rwy raddau. A mae hwnna'n bwysig. A wedyn, o safbwynt os yna chi'n siŵr beth chi'n moyn ddeud yn bywyd, mae cyfleuon gyda ni fan hyn rhan amser, dowch chi gweithio gyda ni'r rhan amser, a felly byddwn ni'n derbyn fyddwch chi gyda ni am blwyddyn, tan bod chi yn setlo lawr, ond felly ar ôl blwyddyn byddwch chi'n cael y cyfle i oeddfedu tyma bach a rili cael teimlad o beth licech chi fod yn eich pam chi'n oedolion wedyn. Achos o safbwynt bobl ifanc, mae cwpl gyda ni'n gweithio yn y depo, maen nhw'n lleol, mae nhw eisiau gyrfa yn y fyddin, a ni'n derbyn ni, so maen nhw'n gweithio fan hyn a falle 12 mis, 19 mis tan maen nhw'n digon hen i fynd, a maen nhw'n cael profiad bywyd fan hyn, a ni'n cael rhywun sy'n gallu gweithio yma am 12 mis neu 19 mis. Yn felloedd, maen nhw'n aros yma, so mae'n gweithio yn ochr ni wedyn. Y sgiliau sydd angen i fod yn llwyddiannus yn eich swydd, mae'n dibynnu beth yw, wrth gwrs, ambell i swydd mae eisiau gradd enghraifft os chi'n gweithio yn yr ardal cyllid neu yn yr ardal technegol, ond byddwn ni'n awgrymu os chi'n brwdfrydig a chi'n mwynhau eich swydd a chi'n rhoi 100% gyda agwedd positif, newch chi fod yn llwyddiannus. Y cyngor gorau fyddwn ni'n rhoi rhywun sy'n dechrau gyrfa fan hyn y Castell Howell yw troi lan ar amser, cyfarthrebu gyda'ch rheolwr chi. Os mae unrhyw beth yn bod, rhywbeth ddim yn siwto, cyfarthrebu hwnna, newn ni'n gorau i sorto rhywbeth mas, a eto cael agwedd positif. I adeiladu tîm da, mae rhaid cael unigolion sydd angen fod yn rhan o'r tîm a prynu mewn i ethos y tîm. Enghraifft, mae tîm yn gallu rheoli ei hunain i rwy raddau, achos chi ddim o'n gadael eich ffrind yn gwaith lawr. Dim felly rheolwr, ond eich ffrind chi, so byddwch chi'n gweithio ar ei rhan nhw yn ogystal â gweithio ar rhan y cwmni. Efallai'r myth mwyaf gweithio yn y sector bwyd fod e gyd yn hands-on, ond fel ni wedi clywed a fel welwn ni, mae eisiau gymryd o wahanol bobl gyda wahanol sgiliau gweithio yn y sector bwyd. Mae eisiau ambell un sydd gallu torri cig enghraifft, ambell un yn gallu ddeud pais, ond mae eisiau pobl wedyn sy'n reoli, mae eisiau rhywun ar adran cyllid, marchnata, a mae gymryd o gyfleuon yn y sector bwyd, a fi'n credu efallai'r myth mwyaf, efallai bod pobl yn meddwl bach rhy gul, dim ond hyn o waith sydd yn y sector bwyd pan mae'n rhyfedd o eang o'r ffarm draw i pen arall y gadw i'n fwyd yn y sector lletygarwch, a mae gymryd o gyfleuon i gael. A peidiwch fod yn blinker a cadwch opsiynau ar agor. Mae sgiliau iaith Cymraeg yn Castell Howell yn bwysig. Wrth gwrs, ni fan hyn yn ger Dyffryn Aman a'n Cwm Gwendraeth, wrth gwrs. A cymunedau Cymraeg ni, wrth gwrs, ni gyd tator i'n rych i roi raddau. A fi'n credu mae lot yn cwsmeriaid ni a'n cyflenwyr ni.
felly bod nhw'n twymo bach yn gynt i rwy'n sy'n siarad Cymraeg. Dyw e ddim angen reidiol wrth gwrs, ond byddwn ni'n awgrymu fod yn bwysig i ni fel cwmni mewn rhan o'n diwylliant ni. Y tri tip fyddwn ni'n rhoi, y tip mwyaf, mae'r sector fwyr yn weddol rwydd i cael swydd rhan amser fel rhywun ifanc. Allwch chi wedi gweithio fan hyn yn Castell Howell rhan amser, allwch chi'n mynd i gweithio yn caffi rhan amser, a chi'n cael real profiad gwaith yn ogystal â profiad yn y sector bwyd. Felly y tips byddwn ni'n rhoi yw newch y gorau o'ch cyfleuon chi sydd yn... Mae sawl cyfle yn y sector bwyd. Newch gorau o'ch cyfleuon chi, newch bach o ymchwil, a os mae eisiau, newch rhyw fath o cwrs fel lefel 2, lefel 3, lefel 4 neu gradd. Y broses ymgeisio yn Castell Howell fydde edrych ar y safle we, mae ardal gyrfaoedd gyda ni ar y safle we, neu i dod mewn i'r swyddfa, gadael llethyr, neu felly siarad gyda rwy'n sy'n gweithio yma, a bydd rwy'n yn gwybod am cyfleoedd sydd yma. Ni'n cyflogi sawl apprentice fan hyn yn Castell Howell. Os allai canolbwyntio ar y sector cig, mae 5 neu 6 ar hyn o bryd ar meat and poultry, lefel 2, 3 a 4. Yn wir, mae rheolwr draw yn Celtic nawr y sector cig. Dath ei gweithio gyda ni yn syth o ysgol heb rwy lot o tegau, a the trwyddo apprentisiaid, a nawr fe yw rheolwr y cwmni. So felly mae cyfleuon eang i gael gyda ni.